Amasapen tah in hitobang phat pha, phat hoi, phat le nikho ho eimusah kit uva Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni a jong short sermon te ho hin seidoh thei kit dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in ahi. Masanga kanasep ho jong ana ve aumin, ave ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Mabana jong neina vetpeh uva, nana ngai uva, khat le ni in ina phatchompi diu jong Pakai mina kahin tem kit in ahi. Tunia kaseidoh nom chu hile, Hezekiel bung 18 chang 4na hin simdoh inge katin, Bible chang chu. Ven, hinkho jouse hi keija ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keija ahi cheh e. Ahinkho a chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Pathen thu simdoh nau Pathen phattheiboh peh hen lang. Ivet na hile, hinkho jouse hi Pathen a ahi jeh chun, Pakai ama tailou eiho dinga, ima jouse a Pathen ama tailou eiho dinga aumpon ahi. Hijeh chun Pathen inei khah jeh uvin Pathen thangvah hen lang. Tunia kaseinom topic chu ahile, nahinkho chu nanga ahipoi. Ipi jeh a nahinkho chu nanga ahipoi kati ham itile, hiche nahinkho chu Pathen a ahi jeh a chun, nangma nanop nop a naman theipoi ti hi ahi jeh a nahinkho chu nanga ahipoi kati ahi. Ahinla nangin nanop nop a nahinkho naman thei hi ahivang Pakai mitmu a, Pakai sem, Pathen in nathi ding nikho jong tiptohsa akoi a, chuteng le nahin ding jong Pathen in ama khut a akoi ahi jeh a chu, nangma hinkho chu nanop nop a ase langa naman thei ahipoi, Pakai ja ahi ti hi tunia hi kaga seidoh nomin, hiche hi point sagi kahin pe nomin, hiche point sagi sunga hi ina ngai uva, ina het uva, chuteng ina chepi jing diuvin jong kahung tauvin ahi. Khatna chun, kiletsah hih in. Nahinkho chu nanga ahipoi. Khatna a chun kiletsah hih in. Kiletsah hamhoi tho bol hih in. Ajeh chu nahinkho chu nanga ahipoi. Nanop nop a kiletsah tah a nahinkho Pathen deilouva naman nikho le, phat khat le nahinkho nanga ahilou jeh chun Pathen in nangma hahsatna gentheina gam a jong naumsah thei ahi. Hijeh a chun nahinkho nanga ahipon, Pathen a dingin mangin. Kiletsah hih in, Pathen chu kiletsahpi in lang, Pathen a kiletsah in, lhagao a Pakai a dinga kiletsah joh in, tahsa a kiletsah hilouvin, Pakai a ding joh in kiletsah in, Pathen nanei khah jeh in kiletsah in ti hi khatna kasei nom in ahi. Nina chun, nang le nang kichang vahchoi bol hih in. Nahinkho a chu kipana ding hen lang ipi naboldoh hijongle, amasapen tah chun Pathen hetsah in lang, Pakai thangvah in, Pakai vahchoi jin, Pakai koma kipa thu seiyin, nahinkho chu nanga ahipoi, Pathen a ahi. Nasempa Pathen geldoh in lang, kichang vahchoi bol louvin, min phat naboldoh hen lang, min set ipi naboldoh hita jongle, Pakai thangvah in lang, Pakai koma kipa thu seiyin lang, Pathen vahchoi jin ti hi nina chu kaseidoh nom in ahi. Athumna a chun, mi musit hih in. Tulai hi ivet na hile, mi tamtah hin asanga neo ham khat, asanga len ham khat, musitna jong tampi aumin. Ahilouleh aneilou mana jong amusitna tampi aum jin ahi. Asei theilou mana, abol theilou mana, ahetlou mana jong amusit jin ahi. Ahivang hichu Pathen dei ahipoi, tuni sopi u le naote ho. Mi musit kiti chu Pathen dei ahipon ahi. Mihaosapa in Lazarus kitipa ana musit val jeh a chun, akotbul a jong ana um a, ana kidah in, ana thetbol in ahi. Ahivangin phat chomkhat jouvin Lazarus kitipa Pathen koma aum ni chun, hiche mihaosapa in, twi vat khat beh neihung pehsah in, tia Pu Abraham koma ana thum chu tunin geldoh cheh u hite. Hijeh a chun mi musit hih in, mi ngailun ti hi thumna kaseidoh nom in ahi. Alina chun, nachena chan a hinkho neipa Pathen aum jing e ti hi sumil hih in. hoilai mun um jongle chun, hoilai mun a che jongle chun, nahinkho neipa, hinkho sempa Pathen chu aum jinge ti ahi, nasuhmil louva, nageldoh jing dingin jong Pakai mina kahin temin ahi. Ngana chun, mihausa nahi man a Pathen sumil hih in. Mihausa, jat chom chom a sum le pai nanei hen lang, nei le gou ning hingsetna nanei hijongle, nahinkho sempa Pathen chu sumil hih in ti kasei nomin ahi. Suhmil hilouvin Pathen thangvah in lang, Pathen in hausatna napeh ho chu Pakai koma phongin ti hi tunia hi kaseipeh nomin ahi. Gupna chun, nagenthei man in Pathen sumil hih in. Genthei in lang, sum le pai mi banga neijou hih in lang, ahilouleh sil le chen neijou hih jongle chun, Pathen sumil hih in. Pathen koma kipa thu sei in lang, Pathen koma taovin, phat khat nikho khat le Pathen in, nahinkho neipa Pathen in nang jong nagenthei sah nom lou ding ahi. Hijeh chun thumin kipe ding nahiuvin, hol in namu ding nahi, ahi. Hijeh a chu genthei jongle chun Pathen haimil louva, Pathen sumil louva pang jingin ti kasei nomin ahi. Sagina a, achaina a chun, nahinkho chu nathu thu a mang hih in. Nahinkho chu tahsa mihem hina dolin, koiham kahinkho a thunei dinga nati maithei ahi. Kahinkho kathu thu ahi, kanop nop a kache ding ahi, adih nai, che in. Ken vang kakham thei poi. Nanu napa in jong ipi sei jongle nakham thei ponte. Nasopi u nanao in jong nakham thei ponte. Ahivang, Pathen in vang nang nahin mu jingin, nachena lang langa Pathen aum jingin, nathu thu a Pathen peldoh a che thei vang nahipoi. Ajeh chu nasempa Pathen lung-oi lou ding ahi. Hijeh chun nahinkho nathu thu a nachesah got chu dalhan lang, Pakai ama a ding mang joh in ti hi tunia kasei nomin ahi. Point sagi iseinau, nahinkho chu nanga ahipoi ti kaseina hi. Ibonchauvin Pathen phatthei eiboh piu hen. Kakipah e. Thei kham kham a kabol ho.